A toka na ami awe pa kompartí e mensahe ku Señor tin pa kada un di nos. Laga nos tin un palabra kòrtiku di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta yama Bo danki awe nochi un bia mas. Nos ta spidi Bo, o Señor Dios, pa Bo tuma kontròl kompletu di e programa djawe. O Señor, usa mi manera Abo so por. Laga kada mensahe kai den kurason di kada persona i duna fruta. Nos ta yama Bo danki den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. E mensahe ta kuminsá asina aki, e ta bisa, I pordoná nos nos debenan meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. Pasobra si boso pordoná hende nan transgreshonnan, boso Tata selestial tambe lo pordoná boso. Akinan Beibel ta kla pa kada un di nos ku pordon ta bin di Dios. Tin un historia ku un pastor ta konta di un dama kaminda ta bisa min sintié. E tabata un dama di edat, un ansiano di iglesia pa basta aña. Awor e tabata den hospital ora e pastor a bishit'é. Manera el a mira e pastor, el a bis'é, Bo a bin bishitá mi, pero no resa pa mi. No hasi orashon pa mi. Pastor ta puntr'é dikon no hasi orashon. E di pasobra mi ta pèrdí. Pastor a puntr'é dikon bo ta bisa esei. El a kontestá, Pastor, mi a peka. Pero awenochi kada un di nos sa ku ora nos peka nos sa ku ta serka Dios mes ta loke nos tin ku bai. Ke men ta orashon ta loke nos tin mester si di bèrdat nos ta konsiente ku nos a peka. E señora ta konta ku el a kometé un piká grandi tempu ku e tabata yòn. E pastor a puntr'é, Bo a pidi pordon? E ta bisa tur dia di su bida el a keda pidi pordon. Fo'i su hubentut bin te na su behes, el a pidi pordon pero e no a kere ku Señor a pordon'é. No laga esei ta di un di nos su kaso awenochi. E no a pordoná mi, kon bo por sa? Wèl, el a bisa, mi no a sintié. Nos a kòmbersá tokante di e asuntu i na final e señora ta tin un alegria riba su kurason, paso el a komprondé ku di bèrdat si bo yega serka Dios lo e pordoná bo. Ora nos pidi pordon pa medio di fe, Nos mester kere i sinti ku nos ta liber. Kon bo por sinti pordon? E ta un sintimentu kayente? E ta algu friu na bo man drechi? E ta un tek tras di bo garganta? Nos tin ku kere. Tin hende lo bisa, Mi ta pordoná ora mi ke. Pero sabi ku pordon ta obediensia di Dios. Beibel ta kla, Si nos konfesá nos pikánan, e ta fiel i hustu pa pordoná nos nos pikánan i pa limpia nos di tur inhustisia. E no ta bisa ku e pordoná pikánan chikitu so. E ta pordoná tur piká. No tin kantidat di piká limitá ku Dios lo pordoná. E ta bisa klaramente ku si nos konfesá nos pikánan, e ta pordoná nan tur. E kondishon ta bo mester konfesá serka Señor. Señor tin promesanan di su pordon ku e ta duna sigur. Dios ta pordoná. Nos tin ku hasi nos parti i Dios lo hasi e parti di dje. Pordon no ta algu ku bo por sinti òf ta probá sientífikamente. E ta pa medio di fe. Bo ta tuma e Palabra di Dios i kere ku Dios no ta gaña. Bo no por splika esaki. Nos no meresé esaki tampoko, pero sa ku Dios a primintí i Dios ta fiel. Dios no ta manera hende, awe e ta bisa un kos anto mañan e ta kambia su palabra. Dios ta sí i amèn. E ta bisa klaramente akinan atrobe, si nos konfesá nos pikánan, e ta pordoná nan tur. Dios a primintí i su promesanan ta 100% sigur, pasobra nan ta basá riba su karakter i su palabra, pasobra nos ta sirbi un Dios di karakter, un Dios di palabra. Nada, nada ta mas sigur ku e palabra di Dios. Ora bo konfesá, na e momento ei mes bo ta ser pordoná. Hesus a paga e preis pa nos kaba. Hesus a pasa na e krus, el a sufri, esei ta pa nos. E ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, mundu kompletu, di kada un di nos. Su sanger ta sufisiente i pa medio di su sanger nos tin e pordon di tur nos pikánan. Despues ku bo konfesá bo mester ehersé fe. Skohe pa kere ku Dios ta hasi loke el a primintí. Abraham a kere Dios, i esaki a wòrdu kontá komo hustisia p'e. Kòrda e hustu lo biba pa medio di fe. Manera bo ta kere, Dios ta obra i bo ta ser pordoná. No trata na splika esaki, pasobra pa medio di grasia boso a wòrdu salbá dor di fe. Esoi, esei no ta di boso mes, e ta don di Dios. Pa medio di e simpel echo aki, kere Dios, Spiritu Santu a kuminsá un bida nobo den bo kurason, den kada un di nos su kurason awenochi. Bo ta meskos ku un mucha nasí den famia di Dios. E ta stima bo meskos ku e ta stima su yu. Pordon, hustisia, salbashon, nan tur ta ser risibí manera un regalo pa medio di fe. Bo ta un pekadó, bo no por kita bo pikánan ku bo a hasi den pasado. Bo no por kambia bo kurason i hasi bo mes santu. Ma Dios a primintí di hasi tur esaki pa bo pa medio di Kristu Hesus. Bo ta kere e promesa ei? Si bo ta kere e promesa ei, Dios ta hasi esei pa bo tambe awe. No warda te ora bo ta sinti ku bo ta sano pa bo bisa, Ansi, awor sí Señor a pordoná mi. Kere fo'i de promé momento ku bo aserká e trono di Dios. Mi ta kere asina, no so no pasobra mi ta sintié, sino pasobra Dios a primintí nos. Miéntras bo ta fiha bo wowo na e krus di Hesus, bo ta haña un bista di e manifestashon ekstremo di e amor di Hesus, e Kreador, esun ku ta papia un kos i e ta sosodé, esun ku e angelnan ta kubri nan mes su dilanti, e Dios di universo ku a bini na mundu i a tuma forma humano. Esun Santu a tuma bo pikánan i a muri pa bo personalmente. Dios a muri pa bo, pa mi, pa kada un di nos. Fiha bo bista riba e krus. E ora ei lo bo ripará ku esnan ku ta eksperensiá grasia tambe ta kompartí grasia generosamente. Esnan ku ta eksperensiá pordon ta pordoná. E base di pordon a ser hañá den e amor inmeresí di Dios. Pero dor di nos aktitut pa ku otronan, nos ta demostrá si nos a hasi amor e amor ei manera Kristu lo a hasi pa kada un di nos awenochi. Awenochi, pa terminá, mi kier a pidi kada un di nos pa nos bai hasi e orashon di Nos Tata ku Señor a siña nos huntu. Mi sa si nan por a pone riba scherm, anto nos tur ta bai les'é huntu. Laga nos kuminsá. Pues hasi orashon anto asin'aki: Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká, ku bo reino bin, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos for di e malbado, pasobra di bo e reino ta, i e poder, i e gloria pa semper. Amèn. Ku bon Dios bendishoná kada un di nos awe nochi ku e mensahe ku el a manda pa nos awe.